إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mana pulang? Ya, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa li jami' ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ghusli, bab mandi. Ta'riful ghusli lugatan. Ta'rif mandi secara bahasa. As-sailani, yaitu mengalirkan. Wa syar'an, as-sailanu, yaitu mengalirkan. Wa syar'an, dan secara syariat. Ta'mimu jami'il badani, meratakan seluruh badan. Bil ma'i, dengan air. Biniyatin, dengan niat. Makhsusatin, yang dikhususkan. Al-farqu bainal ghusli wal ghusli wal gisli, perbedaan di antara kalimat ghusli dan ghusli dan gisli. Al-ghuslu, bermula kalimat al-ghuslu bid-dhammi, dengan dhammah huruf ghain. Ta'mimu jami'il badani, yaitu meratakan seluruh badan. Bil ma'i, dengan air. Al-ghuslu, bermula kalimat al-ghuslu bil fathi, dengan fathah huruf ghain. Ismun, yaitu nama. Li ghusli ba'dil a'dha'i, untuk membasuh sebagian anggota. Al-ghusli, bermula kalimat al-ghusli bil kasri, dengan kasrah huruf ghain. Ismun, yaitu nama. Lima yudhafu, bagi sesuatu yang disandarkan. Ilal ma'i, kepada air. Min sabunin au ghairihi, daripada sabun atau selainnya sabun. Nah, sudah. Jadi ada perbedaan antara guslun, goslun lawan gislun. Bahasa nyamannya guslun itu mandi. Itu guslun. Nawaitul gusla. Nah, jadi bilanya guslun itu mandi. Tapi bilanya goslun, go fa, nah itu adalah membasuh maknanya. Makanya kalimahnya goslul yadaini, membasuh dua tangan. Kadeda nang guslul yadaini, kada mandi dua tangan berarti tah. Nah itu bedanya adalah. Adapun gislun itu alat nang pendukung mandi, itu gislun. Apa nang pendukung mandi? Sabun, gayung, ya Allah. Nah itu ismun lima yudhafu ilal ma' jamin sabun. Terus Ahkamul ghusli khamsatun, bermula hukum-hukum mandi, yaitu ada 5. kayak wudu itu gawian. Adapun wadu itu maknanya adalah air sisa berudu. Nah itu wadu. Nah jadi beda lah antara udu lawan wadu. Nah, beda. Terus yang pertama wajibun, yaitu wajib. Iza nazarul ghusla, apabila bernazar akan mandi. Al-masnuni, yang disunnahkan. Wa fi halatis sitin, dan pada keadaan yang 6. Minha, diantaranya keadaan. Khurujul maniyyi, yaitu keluarnya mani. Yang kedua mandubun, sunnah. nah diantaranya tuntung haid, wajib juga mandi. Jadi diantara keadaannya lah. Jadi mandi apa-apa nang wajib. Nomor 1 mandi sunat nang dinajarakan.
Itu satu. Nomor 2 pulang keluar mani. Jadi bila keluar mani wajib mandi. 2. Nomor 3 sesudah jima, sama ada keluar mani kah kadakah? Pokoknya bilanya jima wajib mandi. Pokoknya bilanya nang kepala itu nah, nang helmnya itu termasuk. Nah itu tope wajah kah? Ya Allah termasuk. Nah itu wajib mandi. Aku kada keluar mani. Pokoknya keluar mani kadakah? Bilanya sudah termasuk wajib mandi. Aku kada jima kah kadakah? Bilanya keluar mani pulang wajib man. Jadi model kayak itu, model bepaling. Nomor diantaranya lah nang wajib nomor 1 nang sunat dinajarakan. Jadi wajibnya nang kayak itu. Nang sunat dinajarakan itu jadi wajib. Jadi nang kawa dinajarakan itu adalah nang sunat. Nang kada sunat kada kawa dinajarakan. Kalau misalnya bilanya aku jer hafal jurumiyah, aku bahajat banajar sembahyang 5 waktu. Nah itu kada kawa dinajarakan sembahyang 5 waktu karena memang wajib. Nah apalagi nang haram, dia bilanya hafal jurumiyah da amping tumang kawan ya Allah. Banajar nih ma amping kawan ya Allah. Nah itu kada boleh karena menyakiti orang, hukumnya haram. Jadi nang kawa dinajarakan itu adalah nang sunnah. Jadi mandi bila dinajarakan wajib itu 1. Nah itu mandi wajib ngarannya. Nomor 2 pulang. Jadi kayak ini bilanya ada kawan nyoba apa tuh jar? Unda aja kawan mandi wajib. Nah keluar mani malam tadi belum tentu. Ya Allah. Kalau penanya mau ngocok, sama ya lah. Nah keluar mani malam tadi belum tentu kalau penanya banajar mandi. Itu tak kalau benar inya menajarakan mandi nang sunnah. Mandi nang sunnah juga bang lah. Mandi sunnah itu Jumat itu mandi sunnah. Mun Senin kadeda mandi sunnah. Selasa kadeda mandi sunnah. Nah ada tuh mandi sunnah tuh mandi Jumat. Nah itu. Di antaranya lagi keluar mani. Ikam catat sama ada jima atau kada. Jima kah? Sebab keluar maninya toh jima kah? Kada jima kah? Contohnya ihtilam misalnya, tetap wajib mandi. Jelas? Nomor 3 pulang. Mun hendak mencatat telah kan situ 2 aja tah. Nomor 3 pulang, yaitu adalah jima. Sama ada keluar mani atau kada, palingannya pulang. Tadi kan keluar mani jadi kok sama ada jima atau kada, karena keluar mani itu umum. Jima bisa keluar mani, kada jima pun bisa juga. Kenapa? Ya itu adalah ihtilam. Ada nang melihat tiang listrik keluar mani. Nah, ada juga ini dihayalakannya artis ya kalau. Nah itu tuh. Atau tadi palingannya jima sama ada keluar mani atau kadanya ada jima tuh nang kada keluar mani. Iyalah. Ih habis. Tahu di mana habis? Siapa nang dilihat habis? Pena unggut habis. Unggut kepala bawah unggat ya Allah. Kepala atas unggut kepala bawah unggat ya Allah. Tuntong haid wajib juga mandi, tuntong nipas wajib juga mandi. Setelah melahirkan. Jadi nomor 1 tadi apa? Apa tadi? Mandi apa namanya? Mandi nang dinajarakan, mandi sunat nang dinajarakan. Nomor 2 apa tadi? Keluar mani. Nomor 2, nomor 3 jima. 4 tuntung haid. Nomor 5 nipas. Nomor 6 melahirkan. Setelah melahirkan. Cuma itu gabung aja sudah lawan nipas telah. Terus mandubun sunnah kaguslil jumu'ati wal aidaini. Nomor selanjutnya yaitu adalah apa ya? Mati. Nah itu selanjutnya mati. Jadi orang mati itu wajib dimandii. Nah itu tah. Seperti mandi hari Jumat dan 2 hari raya. Yang ketiga mubah iza kana lit tabarrudi, apabila adalah mandi untuk mendinginkan, au at-tanazzufi, atau membersihkan, biduni niyatin,
dengan ketiadaan niat solihatin yang baik. Nah jadi mandi kita ini ada pang bapahala ikam digarok misalnya jam 3:30 subuh, lalu ikam mandi niatan apa supaya jangan ngantuk karena sembahyang, supaya jangan ngantuk bawirid, lalu mandi. Nah itu mandinya ikam tuh berpahala sebenarnya. Tapi mun ikam sekadar mandi aja, ikam sekadar bedingin-dingin aja, beberasih aja kayak mandi nang biisukan, mandi jam 5 sore niatan beberasih wara, niatan bedingin-dingin wara, kada berpahala. Arti mubah tuh kan berpahala kada, berdosa kada. Bapak kayak apa supaya mandi kita berpahala? Nah ini ilmu nih ya Allah, niatakan yang baik. Nah, sahjaku mandi misalnya untuk apa? Supaya semangat belajar, supaya semangat beribadat, supaya kawan jangan terganggu dengan bau ketekku, ya Allah. Nah itu maka berpahala mandi kita. Mun sakadar kubui-kubui wara kada berpahala, biar bersabun, biar bersampo. Nah itu kada berpahala. Tapi disertakan dengan niat, maka mandi kita berpahala. Kan beda. Mandi orang berilmu lawan mandi orang kada berilmu beda. Amun kada beilmunya sakadarnya mandi. Kada ada berniat-niat. Terus 4. Makruhun, makruh. Jadi mandi asar jam 5 niatan apa tadi? Supaya menghadiri majelis ilmu, karena habis maghrib ada majelis bang. Nah jadi mandi asar niatan menghadiri majelis ilmu tadi. Terus yang keempat makruhun, makruh al-ghuslu bil ingimasi lis-shaimi, yaitu mandi dengan menyelam bagi orang yang berpuasa. Nah orang berpuasa yalah jangan benyalam, makruh. Nya ada na kaita tak nyahojer mandi jangan benyalam jer kalau pena batal puasa. Ada kalau kita bahari tah mandi benyalam batal puasa. Namun mandi benyalam batal puasa itu lain kisahnya. Nah di dalam kitab itu mandi benyalam makruh bagi orang nang puasa. Tapi bila nyata buat banyu ke dalam telinga, terbuat banyu ke dalam hidung, terbuat banyu ke dalam muntung, nah itu hanya napa? Batal puasa. Jadi amun sekedar mandi benyalam itu kada batal puasa. Kecuali tadi terbuat. Kayak itu juga tadi napa? Anu apa ngarannya? Menangis. Ini kan kadang bisa nang kuitan mendustai. Jangan menangis jer batal puasa. Cari aja ikam di kitab mana aja. Menangis itu kada membatalkan puasa. Kalau yang membatalkan puasa diantaranya menangis. Kan tidak. Cuman anak nih ngaran bongol jo ya kalah. Hanya ta suarain nang bubuhan sekolah pondok di kitab mana mak? Oh ya itu tuh kitab mana mak ya. Bujur bang menangis itu membatalkan puasa bujur apabila banyu matanya tetagok. Nah itu tuh selama banyu matanya kada tetagok kada batal puasa. Masalah batal kadanya lah, masalah batal kadanya. Kayak itu juga tadi benyalam tuh kada batal puasa kecuali tadi banyunya tetagok. Nah itu terus. Yang kelima haramun ma'asihati haram beserta soh izakana bima'in magsubin apabila adalah dengan air yang tidak diizini. Rampasan magsub itu rampasan. Ma'adamis sihati haram beserta tidak sah izakanat apabila adalah ia haidon orang yang haid bini yatit ta'abbudi dengan niat beribadah. Jadi kayak ini ada haram tapi sah, yaitu ikam baudu pakai banyu rampasan. Ati rampasan ini nak ampun banyu kada meridoi, nak ampun banyu kada mengikhlasakan. Sah lah udunya, sah aja. Cuma haram hukumnya.
memakai baju orang kada bepadah. Padahal hendak beribadat teh ya Allah harus juga kita bepadah. Kenapa lagi nang memakai baju kawan, hendak baju jalanan wara, memakai sepatu kawan, hendak berdapatan lawan babinian pulang, maginnya ya Allah, maginnya. Ngaran baju kawan bang terbagus, kopiah kawan bang kopiah Malaysia ya Allah, lalu digunakan hendak berdapatan, ada minjem kopiah bang jangan ke WC aja berdapatan lawan babinian ya Allah, minjem kopiah kawan untuk nggak ada selawar kawan ya Allah. Nah jadi haram hukumnya. Ada juga haram beserta ketiadaan sah, maka haram kada sah pulang, yaitu orang haid mandi wajib, masih haid lagi lalunya mandi wajib, masih nipas lagi lalunya mandi wajib. Nah haram lawan kada sah. Atau berwudu sama orang haid berwudu, nah ini seorang haid nawaitul wudu apordon lillahi ta'ala, haram hukumnya lawan kada sah. Jelas lah. Mandi ya lah mandi wajib saja, aku mandi wajib kalau seorang haid lagi, nah itu darah masih keluar lagi. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Mujibatul ghusli, yang mewajibkan mandi. Mujibatul ghusli, bermula yang mewajibkan mandi, sittatun, yaitu ada 6. Wahia, dan ia yang 6, kismani, yaitu terbagi 2 bahagian. Yang pertama, ma yakhtassu bin nisa'i, perkara yang terkhusus dengan perempuan. Salasatun, yaitu ada 3. Al-haidu, haid, wan nifasu, dan nifas, wal wiladatu, dan melahirkan. Yang kedua, ma yashtariku, perkara yang umum, fihi, padanya perkara, ar-rijalu wan nisa'u, oleh laki-laki dan perempuan. Salasatun, yaitu ada 3. Al-jima'u, sebab pertama sebab jima, wa khurujul mani, dan keluar mani, wal mautu, dan meninggal. Syarhu mujibatil ghusli, penjelasan yang mewajibkan mandi. Nomor 1, ilajul hasyafati fil farji, tenggelamnya kepala kemaluan pada kemaluan perempuan. nah hanya dengan tinggalam termasuk hasyafah itu kepalanya, lain kosbah itu batang, jadi kada perlu termasuk seberataan kepalanya aja tetap buat lalu keluar, nah itu sudah wajib mandi sekalipun kada keluar mani tadi kayak itu kalau penjelasan kita. Jadi kayak ini yang perlu diingat dulu lah, nang mewajib akan mandi, nang hukum mandi itu wajib kayak itu tah. Hukum mandi wajib ada beberapa mandi, ada 7 mandi seberataan. 6 di sini sebuting bertambah tadi napa sunat nang dinajarakan. Nah berarti seberatannya ada berapa? Ada 7 seberataannya. Nang 6 ini pulang terbahagi 2. Ada khusus babinian, hendak mengingatkan dah. Jadi ada mandi itu nang khusus babinian. Mujibatul ghusli, penyebab mandi, ada nang khusus perempuan. Nah ini ada 3. Haid, artinya sesudah haid lah. Nifas lawan wiladah. Ada nang bersamaan laki-laki dengan perempuan. Apa? Keluar mani. Apa lagi? Jima. Nah, kan jima tuh lakin babinian kalau. Apa lagi? Mati. Nah, mati itu menyebabkan mandi. Laki-laki mati, babinian mati. Apa aja? Orang kaya mati, orang miskin mati. Kemudian bang, jima
Di dalam hadis Nabi itu apabila bertemu dua sesunatan, apabila bertemu dua sesunatan wajib mandi. Bertemu dua sesunatan. Nah, jadi kadeda kata-katanya nang jima itu kadeda lah. Bertamu sesunatan, pahamnya artinya laki-laki disunat, bebinian besunat. Bertamu sesunatan, jelas lah. Nah itu bertamu sesunatan. Cuma arti bertamu di situ tuh sebenarnya bukan nang bertamu tuh model kayak betabrakan, nggak ada. Dihayali dulu, mahayal. Yalah, bukan bertemu betabrakan kada. Tetapi maksudnya adalah berpintangan. Kenapa yuk aku memadahkan berpintangan? Karena sesunatan bebinian itu di atas. Jadi bebinian itu ada mempunyai dua lubang. Nah, nang sasunatannya itu di atas. Adapun tempat masuk jakar, tempat masuk kemaluan lelakian itu di bawah. Jadi model kada nang betabrakan kayak ini kada. Bertemu tuh bukan betabrakan kayak ini kada. Cuma berpintangan atas bawah, alakian di bawah. Jelas lah. Kau mahayal lah. Harus dihayalkan. Kita harus yang lah. Ada kau berdiri kan? Ya kayak itu. Jadi sesunatan babinian itu di atas. Adapun tempat apa ngarannya, tempat masuknya apa tadi? Alat kemaluan atau alat kelamin lelakian itu di bawah. Nah, berarti ngarannya kada betabrakan, ngarannya di betabrakan ngarannya nah. Ya hebat. Amun motor betabrakan lempaknya ke dalam. Amun lakian bebinan betabrakan lempaknya mengeluar. Ya Allah, itu kan mengeluar lempaknya nih betianan gitu tuh. Nah, itu. Terus Ilaju bermula kalimat ilaj ay yakni idkhalu masuk. Al hasyafati bermula kalimat hasyafah. Ra'suz zakari yaitu kepala kemaluan. Wa tusamma dan dinamakan ia ra'suz zakar al kamrata akan kamroh. Nah, jadi ampun ikam tuh ngarannya kamroh. Terus Wa dhabitul farji catatan kemaluan. Kullu ma yusamma farjan, tiap-tiap sesuatu yang dinamakan ia sesuatu farjan akan kemaluan. Sawaun akana sama ada adalah ia kemaluan kubulan amduburan, kemaluan depan atau belakang. Min adamiyin daripada manusia, au ghairi atau selainnya manusia, hayyin au mayyitin hidup atau mati. oh kayak itu. Jadi arti parjun itu kada tertentu lawan kemaluan muka babinian. Jadi kemaluan muka babinian ada kemaluan muka, kemaluan belakang. Untuk babinian itu kada tertentu. Apa salah? Parjun itu kada tertentu dengan kemaluan muka babinian. Burit termasuk parjun juga. Nauzubillah lah. Bilanya ada orang memasukkan kemaluannya ke burit. Entah itu burit lelakian kah? Ya homo ngarannya nah ya lah. Atau burit babinian. Hamleh. Kenapa jadi sawotak burit? Ya Allah. Ya itu tah. Keluarnya tuh kena lemot benar kuning ya sudah. Nah itu mandi wajib juga. Ada pertanyaan. Misalnya ada orang memperkosa sapi. Itu memperkosa sapi. Pertanyaannya, habis memperkosa sapi, orang tuh mandi wajib kah kada kah? Hah? Ada lelakian memperkosa sapi. Nah, setelah memperkosa sapi, mandi wajib kah kada? Mandi wajib. Kenapa? Karena bacaannya min adamin au ghairihi, daripada manusia atau selain manusia. Selain manusia itu ya binatang. Sapinya pun mandi wajib lah. Ada mandi wajib karena sapi kada sembahyang. Ya nang mandi wajib itu nang sembahyang ya Allah. Hayyin sama ada nang dimasukinya tuh orangnya hidup. Itu tah. Atau orangnya mati. Bebinian mati
jenang laki barang ini nang terakhir aja nang gitu tuh barang ini nang terakhir ya lalu bininya diperkosanya ya Allah bahkan wajiblah mandi kada kalau misalnya sudah dimandii mbak tuh hanya diperkosanya bininya pulang tadi perkosa jadi jimanya nih nah itu kada wajib mandi salah nah salah lah babini anak lelakian menjima almarhum bininya yalah maka lalakian tadi napa wajib mandi eta di dalam kitab Bajuri itu kayak itu kan ini di kitab Bajuri lah ada permasalahan lalakian tuh sudah di kapan atau babinian kah sudah di kapan biasanya kan umbah sudah di kapan itu sebelum ditutup muha napa yuk dicium gak dulu sudah di kapan, sudah diudui, bahkan di minyak harumi. Lalu jernang pemandian, ya siapa nak mencium? Ngaranang meninggal ni arwah laki, lalu bini mencium. Pertanyaannya, batal lah udunya laki lah. Nah, bininya hidup, lakinya mati. Batal lah udu si laki lah. Biniannya masih hidup, lakiannya mati ya Allah. Lalu bini mencium laki, batal lah udu laki lah. Kada batal itu udu bini bang udu bini hidup batal kan kada batal jadi nang batal tuh udu orang nang hidup udu orang nang mati tuh kada batal atau sebaliknya bini meninggal nya ada juga kamu bah bini meninggal toh nang laki haur melangkah itu selalu nang bini berjalan di awak bini napa jurang jadi ikam nih melangkahi bini ikam anu jer biniku semalam berucap sebelum mati bila nyapian hendak babini dua langkahi dulu mayat ulun nah yalah langkahi dulu mayat ulun ya nang bininya mati tah ya nang langkah terus laki ya lah supaya kau babini bahasa nih nah jadi bini meninggal lalu laki mencium maka nang batal udu siapa yo udu laki aja udu bini kada batal nah, itu juga tadi adakah lah permasalahan kayak itu wallahu alam gua ada tahu juga nih intinya lakinya mengumpuli arwah bini almarhum bini maka nang laki tetap wajib mandi itu terus kama qala sahibu Safatuz Zubat sebagaimana telah berkata oleh pengarang kitab Safatuz Zubat mujibuhu yang mewajibkannya mandi al-maniyu hina yakhruju ketika keluar mani wal mautu dan mati wal qamratu haitsu tulaju farjan dan kepala zakar sekira-kira dimasukkan ke dalam kemaluan perempuan walau maitan sekalipun mati bila i'adah dengan ketiadaan mengulanginya wal haidu dan haid wan nifasu dan nifas wal wiladah dan melahirkan. Nomor 2 khurujul mani keluar mani fal maniyu maka bermula mani la yujibul ghusla tidak mewajibkan akan mandi illa idza baraza ay kharaja kecuali apabila keluar falau baqiyal maniu maka jikalau tersisa oleh mani fi qasabatiz zakari pada batang kemaluan fala yajibul ghuslu maka tiada diwajibkan oleh mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Tabitul mani, catatan tentang mani. Alladzi yujibul ghusla, yang mewajibkan ia mani akan mandi. Isnani, yaitu ada 2. 1. Ayyakuna maniya yakhsi nafsihi, bahwa adalah mani milik dirinya sendiri. Fala yajibul ghuslu, maka tiada wajib oleh mandi. Idza kharaja minhu, apabila keluar daripadanya diri mani ghairihi, mani orang lain.
walakin yang qudul wudu'u akan tetapi batal oleh wudunya. 2. Ayyakuna khariju minhu, bahwa adalah yang keluar daripadanya awwala marratin, pertama kali. Fala yajibul ghuslu, maka tiada wajib oleh mandi. Idza adkhalahu, apabila memasukkan akan dia, summa kharaja minhu, kemudian jadi model kayak inilah. Ini pak saya dijelaskan nah. Jadi syarat mani itu wajib mandi, keluar mani tah wajib mandi. Nomor 1 tadi napa jar? Mani dirinya sendiri, jangan mani orang lain. Ikam catat, mani orang lain itu maksudnya adalah mani suaminya. Mun orang lainnya tuh si Nabil maulah. Itu tuh mani suaminya. Nah, jadi contoh nangga ini. Ada lelakian jima lawan babinian, maka kesanya jar babinian tuh sulit untuk puas. Cuma ada pang amalan kuat. Nah, ini nang membari ini orangnya 3 anak sudah ya Allah. Nah. Harus segin leh. Belum jual lagi masanya ya Allah. Padahal kan segin nah. Mengacari benar. Ada tak ada, memang ada amalannya, memang ada. Jadi kayak ini. Kada segin. Ini hubungan ikam kada tak amalkan juga, sia-sia ilmu ya Allah. Lalakian ini menjiba babinian. Sakalinya lalakiannya tak keluar badahulu, babiniannya kada puas, kada puas ngeranya ta. Babiniannya kada tak keluar mani, lalakiannya tak keluar mani sudah. Tuntong sudah, nang lakinya tak ampar keuyuhan nih lah. Bini bang, lalu mandi bini karena jima tadi. Ya Allah, bilanya jima kan wajib mandi, sama ada keluar mani atau kada. Lakinya aja nang keluar mani, bininya kada. Jelas lah. Nah, umbah tuntong mandi berabah nang bini tadi. Sakalinya lilihan keluar mani di kemaluan babinian tadi. Nah, barangkali itu adalah mani daripada laki. Jelas lah. Nah, itu tuh mani daripada laki. Bahapang wajib lah nang bini tadi mandi pulang basah, kan sudah mandi. Umbah tuntong jima langsung mandi ya lah. Nah, sakalinya umbah tuntong mandi berabah nang bini tadi. Sakalinya keluar banyu mani di kemaluan. Apakah mandi basah kah? Kada. Nah, itu tah. Tuh cukup baudu aja. Batal udu, tapi mandi kah? Kada. Jelas lah. Kenapa? Karena maninya itu bukan mani babinian, tapi mani itu adalah mani laki. Nah, itu tuh kisahnya. Nah, lain nang misalnya babiniannya memang merasakan kenikmatan juga, babiniannya memang puas juga. Nah, berarti itu memang mani bini nang keluar tak. Nah, itu tanda di situ aja permasalahan. Intinya nang mewajibkan mandi, keluar mani dengan syarat mani dirinya sendiri. Itu. Terus al-farqu bainal mani wal madhi wal wadi, perbedaan di antara mani, madhi dan wadi. Al-maniyu bermula mani, ma'un yaitu air. Kenapa yuk? Apa hikmahnya tentung keluar mani kita mandi? Apa hikmahnya? Umbah mani mandi. Apa hikmahnya yuk? Hah? Nggak tahu lah. Nggak tahu kubari nah. Kubari galuh. Galuh merknya. Hah? Apa? Nah, jadi kayak itu. Keluar mani kenapa jadi wajib mandi? Itu hikmahnya luar biasa. Karena keluar mani itu lama awak. Yalah. Yalah bis. Nah, bis unggut terus habis ya Allah. Bilanya keluar mani itu lama awak. Ya tadi tuntong jima tadinya kebiasaan lakian biar tuntong jima tuh lo tabantai lagi. Ada yang tahu guring ada mengaruh mbah itu ya Allah. Nggak jadi ini mengaruh hanya rom tadi menonggang ya Allah. Itu lah. Nah, mandi itulah nang meolah
darah tuh mengalir pulang. Mandi itulah nang mengolah cangkal pulang. Nah, di situ hikmahnya. Kenapa jadi keluar air mani kita langsung mandi, wajib mandi? Karena mandi itu mengolah cangkal, mengolah semangat pulang. Nah itu. Mun sudah keluar mani lama awak mandi itulah nang mengolah sigar pulang bahasanya tuh. Nah jelas lah. Itu hikmahnya kenapa tuntung keluar mani mandi kita. Nah itu terus. Al-maniyu bermula mani, ma'un yaitu air, abyadu yang putih, yatadaffaqu meluncat-luncat hala khurujihi ketika keluarnya, wa yakhruju bisyahwatin dan keluarnya dengan syahwat, wa yaqubu khurujahu dan mengiringi akan keluarnya futurun lemah. Nah asalnya kencang benar udah sudah keluar lintuk kamu. Aku hendak bertakon, babinian tuh keluar mani juga lah, keluar juga sama lelakian. Makanya jar bilanya nang bini tadahulu keluar, maka anaknya kena mirip apa kayak itu tah, mirip nang mama kah mirip nang abah kayak kadang lagi kita lah, masing-masing versi tah. Cuma nang pastinya kok ada tahu. Jadi jar bilanya nang laki badahulu keluar mani hanya nang bini, nang laki badahulu hanya nang bini. Karena muhanya mirip nang laki, ada madakan kayak itu, ada juga madakan muhanya mirip nang bini, jadi ada juga madakan kok ada tahu lah. Pastinya tuh kayak apa kayak itu. Nah intinya lalakian keluar mani, babinian pun keluar mani juga. Cuma ujar Imam Nawawi nih lah, ujar Imam Nawawi, amun mani lalakian itu tadafuk nih. Ya Allah, kenapa tadafuk tuh? Loncat-loncat. Meluncat-loncat. Nah, ya, set. Udah kayak itu telah meluncat set ya itu. Amun maninya babinian itu di dalam syarah Muslim ujar Imam Nawawi kada disaratakan meluncat-luncat. Nah, jadi modelnya mani babinian itu model kayak lilih. Nah, model kayak itu tah ujar Imam Nawawi di dalam syarah Muslim. Jelas? Amun lelakian memang apa tuh ya? Ma'un abyad yatadab paku, air nang putih nang meluncat-luncat waktu keluar itu untuk mani lelakian. Untuk mani babinian di dalam syarah Muslim kada disaratakan meluncat-luncat. Nah itu. Dan masalah mani pulang lah, menurut Imam Syafi'i mani itu adalah suci. Nah itu tah, mani itu suci. Jadi bilanya ada bakas mani di selawar, maka kada apa-apa, boleh aja tah dibawa sembahyang. Nah itu. Tetapi ada pendapat imam lain, diantaranya Abu Hanifah kalau kada salah tah, itu mani itu najis. Tetapi jar apabilanya sudah ada roh, kulanglah. Pendapat Imam Syafi'i mani itu apa tadi? Suci. Berarti kita ini suci sebenarnya. Walaqad karramna bani Adam, dimuliakan manusia tuh karena asal kejadian kita ini suci. Nah itu. Ya sekalipun jangan diminum. Kalau banyu mani suci kalau diminum ya Allah. Ya sudah. Tapi ada kan ada satu kampung ketujuh benar meminum banyu mani. Sekalinya nang bajual banyu ngarannya Rahmani. Ya Allah lalu disiau banyu mani. Ya Allah. Nah itu tah. Banyu ibus jar. Nah itu ini nang berjualan Bustami ya Allah lalu banyu ibus. Nah itu adalah. Nah jadi banyu mani itu pendapat Imam Syafi'i suci. Pendapat Abu Hanifah najis. Berarti kita ini najis lah. Pahamannya kayak itu. Ketika ada roh maka berubah menjadi suci pulang. Nah itu berubah menjadi suci. Jadi amun masih segumpal darah, nah itu masih najis. Tapi ketika sudah ada roh maka suci. Berarti intinya manusia itu apa? Suci. Berarti sekalipun ada pendapat mani itu najis, tetapi ketika ada roh maka suci. Nah itu. Jadi intinya manusia itu suci lah. Terus al-madyu bermula madhi, ma'un yaitu air, abyadu yang putih, raqiqun yang bening, lazija yang lengket, yakhruju inda thawarani
keluar ketika meluap-luap asyahwati syahwat bila syahwatin kamilati dengan keadaan syahwat yang sempurna. Menggebu-gebu saurani syahwat itu bergelora syahwat, menggebu-gebu syahwat. Ini misalnya itu. Jadi madhi itu keluarnya ketika kita tuh menggebu-gebu syahwat. Lalu ada lilihan banyu bening kah? Rokik lazid yalah, banyunya bening. Bisa menghayal lah, bisa keluar tuh lah. Jadi ketika syahwat kita tuh di puncak-puncaknya, nah lalu ada keluaran banyu, banyunya putih tuh bening. Nah itu ngarannya madhi ngarannya itu. Nah itu najis kan. Jadi nang keluar mani, madhi, wadi. Madhi suci, mani suci, madhi awan wadi apa? Najis. Itu tuh. Itu satu dulu perbedaannya. Keluar mani wajib napa? Mandi. Tapi keluar madhi lawan wadi itu kada wajib mandi, tapi batal wudu. Jadi keluar madhi, keluar wadi itu batal wudu kayak banyu kami pang. Jadi madhi lawan wadi itu kayak banyu kami. Batal wudu. Keluar banyu kami batal wudu, keluar madhi lawan wadi batal wudu. Keluar banyu kami kada wajib mandi wajib. Ya kalau keluar madhi lawan wadi pun kada wajib mandi juga. Nah itu. Terus al-wadiyu bermula air wadi, maun yaitu air, abyadu yang putih, sakhinun kadiro yang tebal yang keruh, yakhruju ba'da bauli keluar setelah kencing. Nah jadi waktu bakami tak ada keluar banyu di kloset model keruh gitu banyunya. Nah itu ngarannya banyu wadi ngarannya. Terus au indah hamli syai'in atau ketika mengangkat sesuatu thaqilin yang berat. Nah mengangkat baras kah? Ya kalah mengangkat bata kah? Mengangkat semen kah? Nah itu apa ngarannya wajib mandi keluar wadi tadi. Nanti ke situ gitu. Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi yamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.